Agini tongmung, agini chamung hwnna siri sitini chini Tiprasani bisile bisini khali khalini bisile kwtal tiring bisino palaina phaide o najadu songno. Chwng tini phaisok phaikha chini Hejamara RD block ni bisingo kwlaijak chini Sumili hati o. Obo Sumili hati jora kaisa o Sunai Bazar hinwi bo sinijago. Tabuk abono mung philwi Sumili hati khlaikha. Chwng khwnao taklai bisi o bo lai thangnai bisi rokni haino o Sumili hati o chini Tripura bisi kwtal Tring terno lamsokma panda khlaina hwnwi. Abono rwksawi no chwng aboni koktwma nana bagwi chwng tini o jaga o chini a Tring bisi kwtal ter committee bai kok salainani bagwi chwng sai sokphaikha. Aboni loge loge chwng tini chini o Sumili hati o baniya khlainai, tai o Sumili hati o hati khlainai joto mwkhwtwng thaikhe painai rok bai chwng thaiya thainwi kok salaiano, tai chini o Sumili hati bahai khe choli, abono twibo chwng kisasa chini o hatino chwng nailaiano. Adi chwng kok thaiya thainwi chwng swnglainai. Oro chwng nukha chini bwskango khub chakra kuk, chakra kuk chini o Sumili hati o, obo hai khe kwbangma sal romwi bo obo hai khe chini mwkhwtwng thaikhe phalmani chwng nugwi phaio. Tabuk chwng bini khuktwi khna laiano bahai khe taklaini bisi rogo obo hai khe chini o hati o borok baniya khlaiya thangtani kunu osubida tong ba bahai khe bongni baniya khaitani bwswk tamo hwnai borok obo hai khe lab obo hai rok man abono twi chwng khna lainai. Hwnkhe puilano takhukno chini Mukthang TV channel ni wngwi taklai bisi o nini obo hai mwkhwtwng thaikhe ni jeta baniya khlai thangtini bwswk obo hai tamo hwnai lab luksan choli tong abono kisa chini media ni bisingo nwng sai khna rwkhe belai hamnai. Chwng agi ni simi no prai ang 10-20 bosor ni simi khai phaijak. Agi rogo kisa kisa bai khai tongo, hwnkhe tabuk aste aste borok bango, ego dogan pat teisa cholio. Hwnkhe chwng o Tring ni twibo chwng bosor bosor no oro khai tongo, bisa phan bad kwrwi je khai phaimani, ego takle bo abtwi no khai khaina hwnwi kha kao. Aswkno kok. Acha, hwnkhe oro tabuk jora bwswk bisi rok romwi Tring bisi kwtal palaima panda rok khlai lai phai. Abo nwng khoroksa o hatini baniya khlainai wngwi ba amchaini chakra kuk wngwi abo nwng thaiya thainwi mane chwngno media bising sakai belai hamnai. Chwng je khai phaima to ang bwswk bosor aswk to ang goni jakya phano je nuk phaimani jor twi hwnkhe bosor bosor chwng oro kaham khe khai tongo. Tabuk bo? Tabuk bo, taklai bo khaina hinwi chwng ready no. Chwng hambai, phadi chwng teibo yango chini camera ni mangpili misdi chwng nai mannai, chini hati o baniya khlainai joto kwbangma type ni oro baniya khlainai chwng nugo, kebo ba tong dogano, kebo ba mwkhwtwng thaikhe dogan, kebo obo hai khe chwng tamo hwnai medicine dogano nugo. Chwng tai kaisa takhuk bai chwng kok salainai. Oro to chwng khwnamani lai thangnai bisi rokni haino taklai bisi o bo obo hai khe chini Sumili Hati Youth Club ni twijulma bai obo hai khe Tring bisi kwtal yachakna panda khlaina bwkhak thangwi tongo hwnwi. A panda rok bahai wngno hwnwi khaka. Asa khlaio, thanai bosorni haino taklai bo, obo hai khe hohom dodom khe pailai mano hinwi asa khaio. Acha. Bisi kwtal. kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, bo bo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai. Hai oro kok kisa salaiano chini oro takhuk khoroksa wahan phalnai bai. Taklai bisio nini baniya khlainani thangtani bwswk lab luksan ba bwswk lab tong aborokno twi kisa chwngno sadi. Tao wak bebsa lab wngya. Phalmaya, bazar chaya, rang puisa kwrwi. Aswkno ani kok. Oro nukma bo nono yak se thakya bwlasa, obo hai khe tan tongmo nugo. Yak thakya phano tabuk se kisa ma phalo. Je 2ta 2:30 ni simi phalmani. Hwnkhe baniya khlai thangtani belai khe obo hai khe tong kesepni halogo kwlai tongo. Haida? Antino. Acha, hwnkhe chwng oro khwnamani, Yacht Club bai luajijak taklaini tring bisi kwtal yachak songma panda khlaina hwnwi, abo ki kubui da? Kubuino, kubui kokno abo. Belai hambai, chwng khnakha, chini, chwng oro tai khoroksa nukha chini, tamo hwnai a phalnai. Tring ho ho tring, bisi kwtal tring, tring ho ho tring, bisi kwtal tring. Phaibai di takhukrok. Phaibai di bukhukrok. Phaibai di takhukrok. Phaibai di bukhukrok. Kha thansa khe chwng tonglaina. Chini bazar secretary bai chwng malai phika. Bono bini twi chwng kisa thaya thani chwng kok khna lainai. Chwng khwnao, taklai bisio lai thangnai bisirokni haino nokni o Sumli hati o, chini Yacht Club tai oro chini duita bisi miliwi obo hai khe tring bisi kwtal panda palainani bwkhak thang tongo hwnwi. Abo pandano twiwi nini khakamung uansukmung bwswk jotwi hwnwi nwng khaka abo kisa chini media bising sai khwna rwdi. Belaino hambai chini media person rokno. Karon hwnkhe chwng nukjago gila jagano tring kai hwnwi. Kintu chini obo prai running 20 bosor hoite prai 22 bosor wng tongkha already. Tamni hwnkhe abo chini o jagani borok rok belai khe khatung khaja. Aboni bagwi gila excited bolte bwkha kaham borok wngwi no chwng abono palai mano. Karon gila jaga chwng nuk tongo, bosor kaisa kaikhe no tain bosor next bosor o kaijakya. Gila somoi nuk tongo, gila nuk tongo. Kintu chini oro running prai 22 bosor, 22 bosor jora twi already kaijak tongo tring. Belai khe aswk bisi twng kolokma kai phaimani, o bai khe kaithani kwbangma jorao ba kuno jwngjal rok nukjakma rok da nuk? Abo to kisu kisu jaga to nukjago, mane jwngjal rok. Karon gila gila borok tongo, aboni tei kisi chajaya rok tongnai tongo, abo to tongnai no. Chwng jodi choba khaina thang hwnkhe chwng abono freedom faidom khe ma tanglainai. Chwng khaina nangnai abo. Abo wngkha chini borok ni thani uansukmung jodi kwrwi khe, baimung kwrwi khe chwng abo wngwi maya, success wng maya. Obo rok tai ko chini borok ni bisingo chwng abo khaina nango. Tabuk romni chwng hangrai, hangrai no chwng awang chalaio, wak bahan rok pailai chalaio. Kintu chini o tring o bo chwng apni jinis no jodi khlai ma khe, teibo chini bagwi mane peacefully mane kaham wngnai ta. Hwnkhe nwng khoroksa bazar ni secretary hisabe ba tangphang hisabe o taklai tring bisi kwtal tenwi rwgwi lukurokni thani tam kok kwchana muchung kisa short khai. Ang abono kwchana muchungo karon hwnkhe tamni hwnkhe jotono palai laidi hodom dodom khaiwi chwng jodi kunu kunu jaga hangraio jodi chwng awang chai mano hwnkhe chini o tringo bo chwng awang chalainai, mwsalainai, tongthoklainai, chwng bono most welcome khainai chini je tring, happy tring no chwng abono ikota lukuno ang abono kwchana muchungo. Hambai, hwnkhe chwng taisa next time rogo kok salai phinai, ari chwng taisa haino hai chwng yango chini baniya khlainai, yakhe ba phainai, painai, phalnai rogo chwng kok salai phinai, chwngno kisa lama rwdi, please. Chini yang camera tisadi, yang camera mangpili tisadi, yang chwng haino hai nukwi kasi oro tok bahan phalnai rok, yang yakhe ba wak phalnai rok, o yang side o chwng nukha, chini akrang berma phalnai rok, hwnkhe khub khatung khajakhai, obo hai khe borok chini o hati o tongthok. Chathorni bisingtwi walaiya chuklaiya khe obo hai khe khakchang tong kwchang bisingtwi obo hai khe chwng baniya khai tongo oro chwng nukjago. Phadi chwng yang haino hai kaisa kisu chini lukurok bai chwng kok salainani bwkhak chwng thangnai. Hwnkhe chwng oro tai khoroksa takhuk bai chwng kok salainai. Bo oroni motamoti obo hai khe mwkhwtwng thaikhe phalnaini bisingo dogan kotorno chwng nukjakha. Chwng bini baniya thwngmano twi kisisa chwng kok khnalaino. Bahai taklai bisi orogo nini baniyarok bahai choli tong? Oh, taklai ani bebsarok motamoti kaham no choli tong bwla. Kaham choli o na? Kaham choli o. Acha, hwnkhe o jaga o chwng khwnao chini nokni yacht club tei obo hai khe chini Purbo Chandpur tei Twisa Mungkwrwi no o tinta miliwi nai Tipra bisi kwtal, tring bisi kwtal no yachaknani thangwi tongo hwnmani. Abono twi nwng bwswk khaka, tai tamo hwnai tring program rogo bwswk baniya rok ba business rok khaimano hwnwi nwng khaka. Kisa sai khwna di chini media ni bisingtwi. Tam sana khlai mani abo ang bo sana ringwi tongla. Oro chwng tring bisi kwtal paina thang tongo hwnwi khnao. Aboni bagwi chwng tini oro phaimani abo bwswk jotoi kaham wngno, kaham wngwi chano hwnwi norok khaka. Onek kaham no wngano hwnwi asa khaio. Wngkha mane ani kok aswkno. Acha, hwnkhe chwng khnakha, obo hai kheno. Chwng teibo yango nailai phinai, tei kaisa kuisu chagra rok bai chwng kok sanani bwkhak chwng thanglainai. Chwng oro tai khoroksa amchaini omor chakra kuk takhuk bai chwng kok salainai. Chwng khwnao nokno o jaga o thaching kaisa chini bazar secretary ni bisingtwi khwnamani lai thangnai 2020 ni simi sema 2021 tai taklai 2022. Prai obo hai khe 22 bosor tring bisi kwtal ter nokno Sumli harukungo palaina thang tongo hwnwi khwnao. Taklai bo oboni beregono ba bwsa bono obo hai khe palaina hwn thang tongo. Abono twi nini khakamung bwswk tong? Hao, abo to belai khatungmani kok, karon tangwi hinkhe chwng bisi brum brum no khlailai phailaima ba. Taklai bo abono cherairok siklarok hwnkhe to amchaini joto naisinglaijak a terno. Hwnkhe taklai bo abo hai kheno khlaijaknai. Ga bisingo taklaio teibo hohom dodom wngmani kahai ma tongo, asa khlaio abo hai. Hwnkhe o pandano kaham khe chari tisanani bagwi ba kwchang kwchang khe pairinani bagwi lukurok thani kok thaya thani kisa sa. Tamo kwchangna muchung? Ang lukurokno kwchangna muchungma hwnkhe obono, karon kunu walai suklai wnglaiyaui. Tongthokma to tongthoknai thikno. Tongthogo hwnwi hinphano a tongthokni bisingo jodi walai suklai, nwnglai chalai, podre pod wngkha hwnkhe aro kaisa kebengmung phai sokphainai. Abo hai jate wngya twi, jate kwchang kwchang khai jotono tongthokmani bisingtwino pai mano twi, lukurok thani ang abo hai kheno kok kwchana muchungo, abo hai kheno kwcharo. Hambai, chwng khnakha, khub khnatok khe chini o tring bisi kwtalno rwksaui amchaini lukurokno ba chini hasteni lukurokno abo hai kok kwchangmani chwng khnakha. Phari chwng teibo chaitolainai, yang kaisa kaisa kwnwi borok bai kok salainani bwkhak chwng thanglainai. Chwng oro chini yango chwng nukmano chini obo hai khe naithotok khe joto o jagani baniya khlainai takhuk tei bukhuk song obo hai khe line by line sinlaiwi hohom dodom wngnai obo hai khe chwng baniya khai tongmani ba keo phalo keo pai obo hai khe chwng pai. Ani chwng teibo yang bwkhak khlaino. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yo. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yo. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtang yo. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtang yo. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yo. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtang yo. Mwthangwi narwknai chwng. Chini dophano. Omo nari gwlak chwng. Chini Yang laibumano. Side o chwng paithak paithak, ari chwng oro haino haino hai kok khna phinai chini chwng saimankha oro phai chini agini kwcham bazarni secretary. Tabuk boyas wngmani yagulo bini pod bo yakar rwkha, tabuk advisory member hinwi khnakha chwng chini o Sumli Hati bazar committee ni. Hwnkhe phari chwng bini bisingtwi chwng kok thaisa khnanai. Chwng khnakha, khnai, khnai phaio, nongo Sumli Hati yakhai bai Sunai bazaro kwbangma sal romwi, prai 22 bosor taklai bai hin khnao. Tring bisi kwtal ter, chini nongo jagani yacht club, tei obo hai khe Purbo Chandpur, tei Twisa Mukri ADC village bai borok luajiwi Tring bisi kwtal ter 1433 no yachakna bwkhak thang tongo hwnwi khwnamani. Abono twiwi nini khakamung bwswk ba program no, a ter no kaham khe charinani bagwi lukurokno tamo kok kwcharna muchung kisa sa? Tamo sana sa. Oro to bosor bosor no je tring khaio hinwi khaimani oro mangno khlai tongo. Agi khe para rogo kheto rogo khaikha. O koyekti bosoro khe bazar o khaio, kheto o khaio, area o khaio. Khaima to onek baluk kha oro bo. Hwnkhe oroni kaisa chwrai rok borok dol khaiwi no songothon khaiwi khailai tongo tei proti bazar rogo, proti bosor no kisa misa chada khailaiwi rang rok jotono chubachu rwlaio kom bes. Aswk kotor khaimaya phano tobo kisa misa chwng agi o puila phuru rogo a borok rok baksa thwi thangwi kha chwng bai khainai gabar chwng rok kaham kaham khailaio. Tamo khe horo hopung tonglaio kisa. Awan chuan chalaiwi phalaiwi khailai tongjago tai eko amtwino. Aswk jora tino sakha ta. Hwnkhe taklaini panda bo kaham no, kaham khe painai hinwi khakana bwle? Asa khaio, proti bosor no kaham no pai tongba, taklai bo kaham no pai hwnwi asa khaio ta. Hwnkhe hasteni lukurok no taklai o Tring bisi kwtal yachakma panda o tamo kok kwcharna muchung? Khoroksa boyosko ba senior citizen hisabe. Joto borok rokno koyo, kaham kwrwng tongwi jotono phaiwi, jotono tongthotok khaiwi, program rogo phaiwi manjagwi thangkhe ba sao, jotono phaiwi to, phaino bo wngthu ta. Tong kwchangni bisingtwi. Tong kwchangni bisingtwi. Acha, hambai belai khe chini takhukno. Chwng teibo yango chaitok lainai, teibo oroni businessman, yakhai ba phainai, phalnai, painai rok bai chwng obo hai khe chwng kok salainai. Oro hanya khe tisadi. Chwng yang side o phai sok bai kha. Ang call yajak na kisa, ang call khai. Phai sok bai jao kha. Chwng khwnao tamo hwnai chini o bazar ni advisor board ni chairman hwnwi. Chwng chini bazar ni advisor board ni chairman chini chakra kuk senior citizenship bai chwng thaya thani kok khwnanai. Hwnkhe chwng oro kaga phai khwna phaikha nokni o Sumli awaro lai thangnai 2000 bisi ni simi tabwswk jora. Obo hai khe prai 22 bosor ba 22nd year obo hai khe Tring bisi kwtal ter palainani bwkhak thang tongo hwnwi. Hwnkhe tak abono rwksaui no taklaibo o bisi kwtal ter no yachakna hwnwi thango hwn khwnamani. A bisi kwtal ter bwswk jotwi chano hwnwi nwng khoroksa bazar ni advisor board ni chairman ba obo hai khe amchaini chakra kuk senior citizen wngwi khaka. Belai khe hambai media no. Chwng to bisi brum brum no kotor chikon khai ya chini local hisabe chwng khailai tongo. Taklai bo asa khaio wng elakani tai bibinno elakani borok chwngno sohojogita khai teibo kaham wngnai hinwi. Hambai. Hwnkhe chwng khnakha tei kaisa oro chwng nukha, se tei kaisa chakra kuk bobo. Bo bai bo chwng thaya sini kok khna lainai. Puilano chini Mukthang TV si channel o chini okra kuk takhukno lamsogo. Hai khe chwng khnao oro Tring bisi kwtal ter yachakma panda panya hwnwi thang tongo hwnwi. Lai thangnai bisi rokni haino a bisi kwtal ter no twiwi nini khakamung bwswk tong? Belai khe hambai. Mo hai khe aimung panda khlaijakma bagwi ani kha belai khe tongthogo. Tamo khai tini bai 43 bisi o Sumli hati o Tring ter palaijago. Kha khaio Tripura haste o joto dopharokno o Tring no belai kotor khai nukha tabuk chini laibuma je jaga kwmajak huijak tongmani tabuk tikhlaijago. Karon Tring bisi ter abo belai kotor laibuma. Tripura haste o mo hai kotor kwswi kwrwi hinwi mano. Je jaga 590 Khristabde o, je jaga chini bubagra choba khai paimani a ter, abo ahaino ter ya, ahaino ordinary tongthoka amtwi ya. Kaisa kotor o hani laibuma o bubagra choba khai paimani. O sal wngkha chini laibuma o borok dophani Tiprasani thani belai khe kotor ter. Boni bagwi khatung khaja khaino Tripura hasteni joto lukurok o terno kotor khai borom rina kwlaijago hwnwi ani kha bai ang koijao. Tini 43, 43 year o Sumuli hati o ter palaijak tongo. Taklai teibo kotor khai palaijaknai. Tei nukhung nukhung amchai amchaio college, university, emonki Tripura hasteni phataro bo o laibumani terno belai kotor khai borom rijago. Chwng tini dophano hamjak tongkhai, o terno belai khe borom rithai, sonman rithai, je jati dophani laibuma o kwrwi a dopha sinijakya. Mo wngkha chini historical, je jaga kwmajak punoruddhar khainai reminiscence, abono se chwng rutugwi tabuk twi khlaio. Abo belai khe ang kha tongthogo. Tini ni hai salo joto jagano obo hai aoimung panda khlaijago, teibo khlaijaknai kha khaio, chwng teibo o terno borom rithai kwlaio. Jotono hambai. Belai hambai chini okra kuk chini takhukno bo swbai sukru samani bagwi chwng teibo yango kok kaisa kaisa kwnwi bai salaina bwkhak chwng thalaiano. Yango moving khaidi chini yang bazar tiko phari kaisa current khaikha. Nangya. Obo hai kheno chwng chwngkhrupjak chwngsacha chini o Sumli hati chwng nugwi mankha na norok chini camera ni mangpili ni bisingtwi. Chwng teibo obo hai khe chaitoknai coverage khainani bagwi laithana bwskangni bisi kwtal yachakma panda, tring bisi kwtal ter yachakma panda bo chwng obo hai khe live khlainani bagwi ba kwthang awai obo hai khe kwthang awaini mangpili no chini lukurokno phunuknani bagwi chwng obo hai khe chaitokna bwkhak chwng thangwi tongo. Norok aphuru bo nai mannai chini o Buphang TV channel ni bisingtwi kwbangma chini obo hai khe live telecast ya khe ba kwthang mangpili awaimung norok nai mannai. Obo hai kheno borok belai khe hom dorom khe boni o amchaio o jagani kaisa tamo hwnai chini joto kungbara takhuk bukhuk chwng obo hai khe oro hati wnglaimani chwng nugo khatung khaja tongthok chathokni bisingtwi. Hinkhe chwng nuk mankha o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwng borok belai khe kha tongthok laijak, belai khe excited. Obo hai khe tring bisi kwtal ter yachak phainani bagwi chwng khnakha oro bongni bisingtwi obo hai khe taklai bai 22nd ya khe ba 22 bosor bisi kwtal ter paina bwkhak thang tongmani. Hinkhe obo hai khe taklai bisio bo amno rwksawino ohom dodom khai tring bisi kwtal ter no palainani thangmani chwng nukjakha. Chwng phadi chebo tai khoroksa khoroknwi bai chini oro tam hwnai okra chakra rok bai chwng kok sanani bwkhago chwng thanai. Chwng oro phaisok bai kha tai khoroksa chakra kuk takhuk bai chwng oro kok salainai. Chwng khwnao nongni o amchaio tabuk bai 22 bosor ya khe ba tam hwnai bisi 22. Obo hai khe tring bisi kwtal ter yachagwi phailaio hwnwi nai. Hinkhe aboni bwsabo no taklaibo nori o Sumli hapanthoro ba o bazaro tring bisi kwtal ter yachakma panda khlaina thang tongo hwnwi. Hinkhe abono coverage khaina bagwi no chwng tini chini oro Mukhthang TV channel phai sobaikha. Hinkhe nwng amchaini khoroksa senior citizen hisabe o aswk long time jeta 22nd ba 22 bosor ba bisi 22 obo hai khe tring bisi kwtal ter palai phaima nugwi bahai feel khai ba uansuk khaka. O, abo hwnkhe to oroni joto sikla bodol rokni sohojogita bai. Hwnkhe agi to chwng khlai phaikha, hwnkhe tabuk yakchu bodol rok chini sikla rok khlai tongma bagwi belai hambai, borok tabukbo bwkha baiya, tring bisi no twinai belai tongthotok khai pala laio, protek bosor brum brum no. Abo tamo khe next generation tongmani bagwi no chini generation ni chwrai rok borok uansukma kaham uansukwi khlaima bagwi no tabukbo choli tong ta iko hai ta amsukno hambai. Hwnkhe amchaini borok hisabe aswk bisi twng kolokma romwi khai phaimano twi nwng sak sakno ba amchaino twi proud ba, proud da feel khai ba kung da chuk abo kisa sai khna rwdi. Oboisoi. Tam kung chuk yang na ba, tabuk jora thwikya oi bisi thwgwi chwng khlai tongma ma bagwi chini sikla bodol rok, chini yakchu rok khlai tongma bagwi next generation bo hai khe khai thanai, abo to tai bisi brum brum se hai khe tongnai ta, abo no twi ba nichoi proud wngna bo kok ta. Karon chwng bo chini kwbangma media ni source twi chwng tamo hwnai koktwma mankha je samono taklai bai 23rd ba 23 bosor palaiya thang tongo. Samoni yagulo chini o Tripura hasteo mono 22 bosor palaijak tongmani chwng nugo. Hwnkhe obo chwng laibuma bo kaisa mari swijagwi thangnai. Hwnkhe tei kaisa kok swngmung khe mose, O Tring bisi kwtal ter yachak songma pandano twi lukurokni thani ba hasteni chini joto lukurokni thani amchaini logi logi hasteni chini lukurokni thani tamo kok kwchamung tong nini thani abo kisa short khe. Abo hwnkhe to moto chini dophani agini simi chwng palai phaimani. Tamo khe tabuk chwng chini bororok sika nukha, aboni bagwi chini jekunu jatino no kaisa utsob tongo, mane bisi kwtal tongo. Seibabe chini Tring bo bisi kwtal, abo mane bisi brum brum se wngwi thangnani nango ta. Next generation bo chini uklogo je tongnai rok bo borok bo hai khe khai thung chini yagulo abono ta. Mol brum brum se wngna nangnai ta. Abo to tei komorwi thangna bo kok ya ta. Karon chini generation tabuk twrwk twrwk chwrairok sio nugo sai mano. Hwnkhe buini dopharokno bisi kwtal khaio, hwnkhe chini bagwi khe tamo bisi kwtal wngya na ba nichoi tong ta. Kintu abono twinai others bororok uansugo na abo haiya rok amtwi, kintu na abo haiya. Itihas kuno dino pai thangya. Itihas bo ton tongo. Tamo khe jekunu borok jatini ekta itihas tongo. Chini raja 184 jona raja chai thangma abo to tabuk kwtal kok ya bwla abo. Kintu kwbangma bo dophani borok sao, ari bongni abo hai kwrwi, mtwi kwrwi, na abo hai mtwi wngwi miya. Ekta dophani borokni bubagra oboisoi tongo. Chwng to buini hani phaiya bwle. Amswkno ta. Acha, hambai. Chwng haino hai next time o ba ulo kok salaini bwkhak chwng chaitoknai. Chwng nuklai mankha, oro kwbangma okra chakra, o hati o hati wngnai, chini takhuk bukhuk rok bai bo chwng kok sai mankha. Chwng bwskangni sal rogo chwng obo hai khe teibo o Tring bisi kwtal terno rwgwi o amchaini borok rok bai chwng kok saina bwkhak chwng thangnai. Aswkno hambai chini Mukthang TV channel.